Haimena je tingchua ma i, zai kelum. Yawang riame ne nemai, ’ndi keu hezie, 19 tingkum 2026, ’ntak mai tingchua, kedeirei ’nsa, paulia gai ra de lei. Tetibe kepeikeu zie 13, Manipur Kangpokpi District Leilon Vaiphei, Kukime kelo gene Naga Liangmaime, mina hangseruk Kongsakhul kelum ze Kukim gu, hênamkia sipaime ne nîm tat lu ze, deichatbe ge kakezaume mina hangna ze hero lu ze, NIA Manipur Police zai CRPFme ne ’nzenai, ’ndi keu zie 18 kam mai ge, nîm de lei ze kacheu de lei. Mina hangna zi, mina hangkat zi Lunggaulal Vaiphei, Leilon Vaiphei, Kukime kelo Leimakong, Kangpokpi kau lei ze acheu, zai Lunmintang Sithao, Molhoi kelo Leimakong, Kangpokpi kau lei ze kacheu de lei. Zai Naga Liangmaime mina hangserukme je, nîm tatbe ge kakezaume, mâ kedam ramme ze du, nîm ra hangge tew ze la lei, zai investigation du, lu tat ze la rei lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge Eastern Nagaland ge bamme hang Frontier Nagaland Territorial Authority, FNTA peipat rabe dedeu ge Nagaland gu Deputy Chief Minister Y Patton ne mansa paume suage sa ze, Nagaland gu Chief Minister Dr. Neiphiu Rio, Nagaland gu Home Secretary, Cabinet Ministers meramme zai officials kecham chamme ne aipaube dedeu gene Indiaram gu Home Minister ze ngau hedau ze nguakampau lei ze kacheu de lei. Nagaland gu Deputy Chief Minister Y Patton ne sa ze state gu government ne du legislative powers langpat rabe dedeu ge Home Minister dage rangchang gai de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze aipau FNTA peipat nchi rabe dedeu ge Union Home Ministry ne du hechai kakat zai hechai kakena riagum peting kie rei de lei ze kacheu de lei aipau kaneube dedeu ge examine tew ra hangge. Zaine Nagaland gene henaikum NEET UG 2026 examination qualified tew lume peirei leine ge Nagaland gu Governor Nand Kishore Yadav ne ’nzenai kam mai ge recha gai lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze getuabe sam ze penui kibaume zai teachers meramme peireige du peichang gai lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge Medziphema Town Women Organisation ne Ward 9 Gaonbura Chairman, Councillor zai youthme je hero lu ze ’nzenai kam mai ge protest rally ze Sipru Lazy Ground gene bam de lei ze kacheu de lei. Tingkum 9 kau ’mpuimi henapoine je tattibe ’ndikeu zi 7 mai Medziphema Ward 9 ge ’mpeunung petingkum 45 kaube zi Pauminlun Gangte ne tewkakeleube lam gene, zai Pauminlun Gangte ze Mova kelome peu zai Ward 9 Medziphema Town ge bam kau lei ze kacheu de lei. Pe peireige action kesabe kedibe peising ra hanggene protest tew ze rally bam de lei ze kacheu de lei. Medziphema Town Women Organisation Ward 9 Gaonbura Chairman, Councillor zai youthme ne hero lu ze ’nzenai kam mai ge. Zaine Chakhroma Public Organisation, CPO gu President ne tattibe ’ndikeu hezie 17 mai peace rally bambe ge Nagame gu sipaime je Kukime je penui taige bam ra hang pei mak ra hang rang gai de lei ze kacheu de lei. Pa ne sa ze Kukime Naga political issue tâ wangchang ra hangge lu gailakbe kau zai Nagame je deipang ra hangge kakau lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai Manipur ge Sarkapung kelo ’mpeu, Tangkhul ’mpeu je Kukim gu hênamkia sipaime ne nîm lu ze deichat ra hangge ka lei ze kacheu de lei, pechu deisa ze gimi bene du thau de lei ze kacheu de lei. Zai chi Tangkhul ’mpeu je Kukim gu hênamkia sipaime ne nîm ra hangge changbe ze Sarkapung, Tangkhul kelo benai Thawai Kukime kelo hênam raitewbe bam boundary ge pe gu heka zai bam lei ze kacheu de lei, pe gu heka zai pie ra hangge katat dege Kukim gu hênamkia sipaime ne hangseruk zai hangsena gumme mission tei lu ze pe gu heka ga tew lei ze kacheu de lei, chigene pechu ngau lu ze nîm di de lei ze kacheu de lei, pechu deichat ra hangge Thawai Kukime kelome teitat ra hangge ka lei ze kacheu de lei, kagene chigene pa pang bia pat dai lu lei ze kacheu de lei. Aipau tedeu ge Sarkapung Village Authority ne du Kukim gu hênamkia sipaime peireige hezai makbe tew gai beibe lam ge penui lung makbe sam ze raupat kai de lei. Zaine Manipur, Noney District ge, Noney District Administration ne ’mpuihimdi highway ge tebeitewme ramme hereu sang dibe ziegene sipaime ne pie ze pie ze ning tinggeu ra hang Highway Patrol Team mpui himdi National Highway 37 ge kai ra hang kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze chi National Highway 37 mpui himdi ge Highway Patrol Teamme bau ne nai'nsangne pie ze tat ro gu lei ze kacheu de lei. Aipau tâtewkeu ra hangge Noney gu Deputy Commissioner Vidyamani Sridhar ne ning pat kai de lei ze sa lei. Zaine Arunachal Pradesh ge NSCN-R sipaipeu self style Lieutenant Colonel Pengam Konyak pe tingkum 42 kau security forces sipaime suage pe gu gimi kaikeu gai lu ze surrender tew wang de lei ze kacheu lei. Zaine Pengam Konyak NSCN-R sipaipeu ze Nagaland Mon District Nyasa kelompeu lei ze kacheu de lei. Khonsa ge Tirap Superintendent of Police gu office taki ge Tirap Police, 44 Assam Rifles, 36 Battalion of the CRPF sipaime bamme suagene pe gu gimi pistol poine kaikeu gai lu ze zai pechirme kaikeu gai lu ze surrender tew de lei ze sa lei. Zaine Nagaland Chümoukedima District ge ndamai Assam Rifles sipaime bau gu gari ze nchat ze IED bomb kaibe ge kakezaume je rang gai beime hangge â zai nim gai kuâ beime hangge â kecharangkâng cash reward hetu hi chang 50 pei gu lei ze Nagaland gu police ne rangba gai de lei. Zai Dimapur Commissioner of Police Office taki ne du public notice ze issue tew gai de lei. Ndamai kakeleube patbe lam ge chige kakezaume zai kangam ze nim ra hangge investigation ze lutat la lei ze. Zai investigatorsme je chige kakezaume ze nim ra hangge kangam ze ha kecharangkâng cash reward hetu hi ze pei gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu education system sia zai henaikum NEET UG paper helame leak tewpat ze zai keda kedabe lam ramme gene lesiname ramme mina ge kieme chai dibe ziegene Indiaram gu Education Minister Dharmendra Pradhan petâ bam gene sound ra hang kie ze demand tew ze New Delhi Jantar Mantar ge activist Sonam Wangchuk deseu tew mak ze hedui runne sak ze hunger strike tewbe gene zenai kam mai tingchu ge Delhi Police sipaime ramme mina ge kieme ne wang ze activist Sonam Wangchuk je teitat ti de lei zai teitat lu ze reheuki ge admit tew gai ndi de lei ze kacheu lei. Zai activist Sonam Wangchuk ne sa ze Indiaram gu Education Minister Dharmendra Pradhan ne petâ bam gene sau mak tane pa ne New Delhi Jantar Mantar ge hedui runne sak ze deseu rei ze hunger strike tewbe ze chai mak tane tew ndu ta ze bam gu lei ze kacheu de lei. Activist Sonam Wangchuk ne Indiaram New Delhi Jantar Mantar ge hedui runne sak ze deseu rei ze hunger strike tewbe ze zenai kam mai ge hezie 21 chang de lei ze kacheu de lei. Kagene Delhi Police sipaime mina ge kieme ne wang ze Sonam Wangchuk ze chigene teitat lu ze reheuki ge admit tew gai ndi de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chi protest tewme ramme ze kakeleube pat de lei. Cockroach Janta Party pungpatbe peu Abhijit Dipke ne sa ze Sonam Wangchuk je teitat ti ze bam lei sedu pa ne hunger strike tewbe ze tew ndu ta ze bam gu zai Indiaram gu Education Minister Dharmendra Pradhan petâ bam gene resign tew ra hanggene protest tewbe ze sau mak ze peranchi bibi ze tew ndu ta ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine chirunne mak ze Indiaram gu Education Minister Dharmendra Pradhan petâ bam gene resign tew ra hangge kie ze demand tew ze Indiaram gu sam kahekibe bam Parliament gu du tat ku lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Indiaramme bamme lesiname hesu hangge kaningme leine chi protest tew ze Indiaram gu sam kahekibe bam Parliament tatbe ge gekieme wang ze herua gai ra hangge du kiamai de lei ze du kacheu de lei. Zaine 2026 FIFA World Cup zene ka final ge ku de lei. Third place hangge namai tingchu sun chat kena pehî ge France versus England kantha de lei. Final ze nsonai ndikeu zie 20 hemamai tingchu sun chat 12 pehî dezaine Spain versus Argentina nta gu lei. Aigene namai ndikeu zie 19 tingkum 2026, ntak mai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.